KSA Dokmoka aro atum kaduridet atum aphan sang han kerap kepajirdam. Kedamtang Jangmipo niphai 12 arni Dokmoka KSA aro atum chepatirpi ponsi kedukdet arat atum aphan kerap kepajirdam. Bangso asai along KSA Dokmoka aro amaiphu Jacobis Rongpi, dunmaiphu Ijup Rongphar, kongchunbang Joy Tokbi atum pensi chepatirpi ponlo. Alanglitum ahin pen kerap kepajir pon lake Langtuk Taro arong, Chandra Singh Rongphar arong, Rongklarbong lapen Mulajan Plong Tokbi arong pangrumpet pen don 25 atum aphan kerap pajir pon. Lapen pini nelitum Dokmoka KSA branch ahin pen patirpi ponsi keduk lak arat korte ingjir mate heme jangre atum aphan jasemet pet keduk kesung nepejokji aphan sang, sabon, jangthu, prem prem abostu pen nelitum ron pon-iklo. Lasi laso angbong pen keron pon jasemet pet lake athai methang akhei non apor keduk kesung thektik angbong si dolo. Lasi laso angbong pen kepejokji aphan abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong det lapu kali, asong tin, akhei tin, mate bangphutin kecharli asong, song japi song japo chenglok, man pen kethe ding sitame, labangso arpu mate apor ahut ke nelitum kacherap kenangsot. Lasi kachesong hano methang ale, lapen kachesong hano khei ale. Lasi nelitum do-an ahormu ason pen sitame ron pon-iklo. Laso keron angbong pen nelitum Rongphli arat akorte lapen ingjir atum aphan ron ponlo. Lake do-an pen Rongphli angbong pen don 25 ansi nelitum ron pon-ik chotlo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.